Nyob zoo sawv daws tag nrho tus hlob tus yau, sab tom no ib yam nkaus tib si nawb, nyob zoo nej sawv daws. Zoo siab hnub no kuv yog tub Hwm Vaj tuaj Nplog teb tuaj txog nej lawm. Tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom me tub me nyuam sawv daws txhua leej txhua tus, zoo zoo tshaj tsis txawj tag. Thov hawm nej ib los tias nyob zoo rau peb tsoom Hmoob sawv daws. Lub teb no kuv zoo siab ua tsaug rau tus thawj coj kuv tuaj txog teb chaws Nyab Laj. Yog ib tug ua peev xwm los yog kuj yog muaj lub teb chaws sib koom tes xws li Nplog teb thiab Nyab Laj teb peb yog kwv tij. Es hnub no kuv thiaj tuaj txog nej sawv daws. 20 lub xyoo dhau los nej hnov kuv lub suab lub npe pom hauv yeeb yaj kiab. Es hnub no nej pom kuv tus kheej ces twb laus li no lawm thiab. Yog xyoo no tsis sib ntsib, lwm xyoo ces tseem laus zog thiab. Tsoom phooj ywg tsoom Hmoob sawv daws, zoo siab peb npuaj teg ib zaug rau tus thawj coj kuv tuaj zaum no. Ua ke no kuj ua tsaug rau tus thawj tswv zos hauv no thiab, nrog rau tus tub hu ua Ntxaij thiab tus phooj ywg Neeb Hawj thiab nej cov saib xyuas kev tuaj ntseg tag nrho tib si. Ua tsaug rau nej uas hnub no nej tuaj tiv thaiv kuv thiab tuaj pab kuv thiab hu niam txiv zej tsoom nqua hu sawv daws tuaj txhij mus no ua tsaug. Muaj lus hlub hmov tshua nco nco nej niam txiv zej tsoom Hmoob, tus hlob dhau tus yau, kom noj qab nyob zoo txawm tau lub xyoo tshiab, noj qab nyob zoo tag los noj qab nyob zoo dua thiab, noj qab zoo ntxiv ntxiv mus lawm tom ntej tsis kawg, es peb sib sib hlub. Ua ntej no mus kuv tsoom Hmoob tsoom phooj ywg nej tos tos ib txhia tsis ploj lawm ntsiag to twb tsis pom kuv los tso lub hwj chim los ntsib rau hnub no na, cov tag lub neej txoj sia lawm. Tsis tas ntawd nej cov tseem nyob cov laus los nej tsa lub qhov muag tuaj pom tub Hwm Vaj twb laus li nej lawm thiab. Cov hluas los nej zoo zoo siab kom tsim txiaj sib hlub, rau rau siab kawm ntaub kawm ntawv kom txawj kom ntse, es yuav cia siab rau nej yuav tuaj tos peb thiab. Tsis tas li cov me los nej loj hlob, lwm niaj lwm xyoo kuv tau caw nej tuaj tom peb teb chaws Nplog tuaj rau peb noj tsiab peb caug na. Es peb noj tsiab peb caug tod no ces peb kuj muaj nyuj sib ntaus, kuj ho muaj pov pob hais kwv txhiaj paj ntsha lus taus thiab. Kuv tuaj zaum no tuaj ntsib nej kuv kawm tau ib qho, nej hais peb lub mos txaus peb caij nej hu ua tus nees hlau kuv yeej kawm tau lawm thiab. Kawm tau nej kev noj zaub noj mov kuv coj mus qhia peb cov tsoom Hmoob nyob rau tod thiab. Peb niam txiv zej tsoom sawv daws kuj xav pom nej thiab yom, es thov caw nej sawv daws tag nrho thiab na. Kuv tuaj no kuj yog muaj kuv ib tug ntxhais thiab hu ua Kawg Siab Xeem Vaj, thiab kuv tus poj niam yog Maiv Tsauv Xeem Muas thiab. Xyoo no yog thawj thawj xyoo thiab thawj thawj zaug kuv coj poj niam me nyuam nrog kuv ncig teb chaws saib nej. Ua ntej li ntawd kuv hu nkauj rau nej mloog tiav tag, ces kuv tus ntxhais nws kuj ho txog kuv tus neev taw thiab nws yuav los hu nkauj rau nej mloog thiab yom. Ho kuv tus poj niam ces nej yuav pom peb ua movie hauv, yog tus ntawd xyoo no kuv coj tuaj ntsib nej. Wb yuav los hu nkauj rau nej saib ces yog txaus siab hlub es sib pog los yog lawv kom nej sawv daws txaus siab hlub tag nrho thiab na.